titiang sané malingga-malinggih iriki ring Pura Sampul. Ri kawéntenan titiangé mangkin wénten raris galah pacang ngaturang yadnya suara. Nanging sadurung nglantur, lugrayang titiang ngaturang panganjali inggih punika. Om Swastiastu. Ratu Sang Saraswati. Samalih taler katur majeng ring Aratu sasuhunan titiang, Aratu Sang Hyang Aji Saraswati, pinaka sarin-sarin sastra. Ledang Ratu. Nuntun titiang. Ri kawéntenan galah sané kalintang becik puniki purun raris titiang pangkah cumangkah ngaturang yadnya suara. Nanging sadurung nglantur, lugrayang titiang ngaturang sembah pangubakti sumanggina sida raris Ratu. Parama ledang mapasuéca nuntun pagenahan titiang di kalintang tuna. Wantah yadnya suara sida raris katur ring sajeroning galah sané becik puniki. Nggih, ageng pisan pangaptin titiang dumugi dumadak raris para taruna-taruniné, anom-anomé sida raris pacang rengu-rengu ring sajeroning daging-daging sekar alit. Segara. Nggih, sané wiakti sida katedaging punang carita wantah mamurda Segara Rupa. nyalin, nyalin daging, daging sesuratan sané sampun wiakti riin. Sangkaning kawimudan ketunan titiangé langkung, majanten sampun tahan jebara sida paripurna, mangda raris ledang yati dané ngampura. Yen wantah ring sajeroning ayang titiang rikala raris nemonin galah sané becik. Bang Nggih, monggo ing kawéntenan inggih dané Bang Manik Angkeran. Rikala kawiwikin punika antuk Ida Anaké Lingsir, mangda raris marairian suud kawéntenan nglarang jajuden. Nggih, sangkaning kaputus ring kawéntenan kasenengan Ida, maosana raris ngambul, ngambul Ida Bang Manik Angkeran. Siti mantra uyang dasa. Nggih, sangkaning kawéntenan pratisentanan Idané ngambul ring sajeroning manah, maosana sungsut, sungsut kayun Ida Anaké Lingsir. Maosana raris maseserep ngrereh kawéntenan pratisentanan Ida nyantos rauh punika ring jagat Bali. Ang angkara pepayasan. Uperengang untat Ida Hyang Naga Basuki mawasana engsek-engsek kedaut kayun Ida Bang Manik Angkeran rikalaning nyingakin sarwa emas mirah berlian irika ring untat Ida Hyang Naga Basuki. Matu manah né dur budi. Déwa Ratu to. Duaning wénten klecan raris ten madrebé jinah raris Bang Manik Angkeran. Nyingakin raris sarwa emas mirah ring untat Ida Hyang Naga Basuki. Metu raris kayun Ida Bang Manik Angkeran sané dur budi sané corah. Raris gagah sonang Déwa Ratu sangkaning dur budi kayun Ida Bang Manik Angkeran Déwa Ratu mawasana kagesonan pisan raris Ida Bang Manik Angkeran mangkin. Ngono keris karamang rancang. Mawasana digelis Ida Bang Manik Angkeran sahasa ngunus keris Idané béda Ratu saha dahak ngrancap mangan pisan keris Idané. Nabas untat Hyang Basuki. Déwa Ratu Agung, duaning bingung kayun Ida Bang Manik Angkeran Déwa Ratu metu kayun dur budi sahasa raris jeg nebas punika untat Ida Hyang Naga Basuki. Payas ring untat cakep laiban pramangkin. Nah, kari sampun pegat tetes punika untat Ida Hyang Naga Basuki Déwa Ratu Agung. Mawasana pepayasan untat Ida Hyang Naga Basuki kaplaibang, kaplaibang raris antuk Ida Bang Manik Angkeran.